Tongthok phuru eba tekto phuru. Bigra phuru eba gwnang phuru bo. Bigra phuru eba gwnang phuru bo. Sak ham phuru eba sak hamya phuru bo. Sak ham phuru eba sak hamya phuru bo. Thwimani. Thwimani. Chwngno. Chwngno. Swkak ya sak. Swkak ya sak. Hamjagwi. Hamjagwi. Naikolwi. Naikolwi. Bini bagwi. Bini bagwi. Samung khlaiwi. Samung khlaiwi. Tinini simi. Tinini simi. Kaitorni raida kwthar twi. Kaitorni raida kwthar twi. Ang nono nakha hwnwi. Ang nono nakha hwnwi. Sai khna rwo. Sai khna rwo. Bwrwi. Kaitorni raida kwthar twi. Kaitorni raida kwthar twi. Ang nono nakha hwnwi. Ang nono nakha hwnwi. Phunuknani. Phunuknani. Tei. Tei. Muito tongphlaina bagwi. Muito tongphlaina bagwi. O Yesitamno. O Yesitamno. Ang nono rwkha. Ang nono rwkha. Chwng bujiya phano mano, tini hai baksa baksa sao kaijakmani hinkhe ani jotoni kotor hinwi sao. Baksa khe sao kaijakmani aswk torya, aboni slaibo teibo kotor tongo hinwi sao. Kubuni rok kwbangma no abo hai tongthokjakmani tongo. Hinkhe baksa khe sana kwthang khe thana muchungo. Mane ang sama hinkhe kaijakmani no kaijakmani no torjago. Torjago. Jotoni slai torkukjak na abono, aboni slai teibo kotor tongo abo hai da. Jotoni slai to sachwngmaya. Haiphano ani jotoi khe abono. Tonglaima to tongkha, balokjak no motamuti, hinkhe tamo, tamo nung tonglaikha sakai to sadi. Ani bwrwi no kha ang hamo nugo. Hamo? Oh, bele, bele, hamo aboni, tamni bagwi aboni meaning tamo, aboni je kokmung phano wngkha, kokmung phano wngkha. Karon khe abo hamjakmani word o thango, o hamo. Hamo hinwi hingkha ta. Do, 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 belai khakchangkha, chwng yapha khorokhlainai. Tei tabuk bwrwino bo swngnai, bwrwi khe chwlano tamo hinwi nung nai, nung. Bwsaino. Nungma to tongdwla wngya khe bo, o bwsai mai chana phai de hin na phaikha de de hin. Kwbangma borok chwng abo hai khe nuhunu. Chwng ang bo bahaino tabuk bo chwng nungjakya kho. Pharjakna tongo, hai phano abo loi kwrwi wngwi nungjakya. Bui ano hinno ta phano tam nwng khe abo bumung pharwi nungya sa, ang abo ang lachima hai chwng mankha lasi. Aboni bagwi phaikha de no hino agi ang bo hai ta. Hingkhe tabuk nwng khe tamo hin? Tamo? Jano. Jano. Jano, abo khe tamo aboni meaning tamo? Ani bwkhani borok wngkhe. Ani bwkhani borok wngkhe Jano hwnkha. Belai kaham. Abole chwng obo hai khe, ba nini bwkhajwk khorok bwswk tong. Abo chwng kisa sai manya kho, ang bo sai manya kho. Hinkhe tabuk kaijaknai hinkhe bo number ni. Abo chwng kisa khna lainai. Bwswk number, khorok bwswk ni bisingo bwswk. Ani bwsajwk bwrwi no khe kaikha, tabuk chwla no kai. Oh, chwla kusumo tabuk. Chwla. Je kaijaknai. Hambai. Hinkhe tabuk chwng sai mannai, Khwna laikha, chwla khoroksa, bwrwi khoroksa, kusuno tabuk kai tongo, belai tongthokmani. Chwng aswk sekro naiya, karon thik sai hamjak kaham khe abo Supreme Court o phano case ridi, abo manya. Abo khe kubui kok. Aboni bagwi chwng jesa phano hamjakya wngdi, hik sai se hamjak tongkha hwnkhe to borok bihik bwsai se hamjak tongkha hwnkhe to nini bwsajwk phano wngthung, bahamjwk phano wngthung, jesa phano wngthung, obo hai wngkha. Aboni bagwi borok hamjak kha ba, nwngbo kha tongthogwino borokno yachak kha ba. Hwnkhe tabuk khe borok bwrwino, bwrwino khe khabijago ta. Bwrwino khe chwng Kulungti hino. Kulungti, hwnkhe bo chwlano khe Hamkulu hino. Hwnkhe bini, nini, bini kaka borok bo hai. O, atwi no hwnwi nung kha ta. O, hwnkhe tabuk to thangkha, hwnkhe to tei chamung nwngmung to kaham no masa sinai. Atwi no ble. Lobwi se nungjak.